Welcome to Drip Irrigation Basics, o muna paset dagiti paset ti sistema. Aloha! Welcome! Kinagyaman kami ti panakikadwam kada kami. Daytoy a serye ti video nga adda talo a paset na ket mangipayam ammo kenka kadagiti pamunganayan ti sistema ti drip irrigation agraman dagiti paset. No kasano pagtitipunin dagitoy ken sumagmamano a tip para iti panagmentenar. Iti umuna a paset ipayam ang mumikeng ka dagiti gagangay apaset ti sistema ken noan niya ti pakausaran ti tunggal maysa kadagitoy. Dagiti sistema ti drip irrigation ket maysa pamayan ti panangitulod iti danom kadagiti mulmula at talaga nga episyente. Karaman kadagiti benepisyo ti pannakakisay ti panagusar iti danom ken pannakakisay ti gastos iti danom para ken kas mannalon. Daytoy pamay anti-irigasyon ket nasaysaya at amakay paay iti danom iti sona ti ramot ken mangkisay iti presyon ti ruot babaen ti saan apanang sibog kadagiti lugar iti nagbaitan dagiti hilera ti mulam. Adamit laeng maala a pagimbagan may papan ti kinatalged ti taraon manipod iti drip irrigation no idilig iti overhead irrigation. Nang runa no agus usari ti danom ti rabaw akas iti manipod iti kanal wenno pagurnongan ti danom. Tigubwayan ti danom mo ti umuna apaset ti sistema ti irigasyon mo. Mairaman kadagiti sumagmamano pagarigan ti danom ti munisipyo, danom iti uneg ti daga manipod iti bubon, wenno danom iti rabaw akas manipod iti kanal wenno pagurnongan ti danom. Mabalin asaan mo unay a makontrol ti gubwayan ti danom mo. Ngem, adda ti napatig nga epekto na dayta iti sistemam gapu iti kaadda ti danom, kalidad, ken ti kaadu ti sediment nga awit na. Dagiti balbula ti mangkontrol iti panagayos ti danom iti talon mo, ken dagiti balbula ti talaga nga umuna apaset ang maaddaan ti aktwal a sumagmamano a kontrol mo. Mabalin ka ang mangikabel, dagiti balbulan iti rugi paylaeng iti kangrunaan a linyam, asadyay nga umuna a pagserrekan ti danom iti talon mo. Ken tapno makontrol ti panagayos ti danom, kadagiti individual a talon, wenno uray kadagiti individual a drip line. Mabalin ang makontrol dagiti balbula babaen ti mano-mano a pamayan wenno babaen ti timer. Rumbeng asiguradwem nga inot aluktam ken iserram ti balbula tapno maliklikan ti kelat a panagbalbaliw ti presyon a mabalin amang dadail iti sistema. Adda dua akang runaan a tipo ti balbula, ball valve ken gate valve. Mabalin a narigrigat aluktan dagiti ball valve ta uray basit laeng ti panagrikos na mangpataod daytay ti dakkel a pagnaan iti balbula ken mangirwar iti adu a danom. Gagangay ang nangingina dagiti gate valve. Ngem nasayaat dagitoy a pagpuunan para iti napaot a panagbiag ti sistemam, gaputa kasapulan ti adu a panangiturong iti iggem na tapno malukatan ti balbula uray basit laeng. Daytoy ti mangted kenka ti ad-adu a kontrol. Gagangay ang makita dagiti gate valve kadagiti kang runaan a linya tanangin ngina da basit ken dagiti ball valve ket makita met iti mismo a pagturungan ti danom mapan kadagiti individual a field. Kalpasan ang makaikabil ka ti kang runaan a balbulam iti talon mo, masapol ang mangikabil ka iti backflow preventer, ang maawagan metlaeng no daduma a check valve wenno anti-siphon device. Napateg a paset daytoy amang lapid iti panagsubli ti panagayos ti danom iti gubwayan ti danom mo. Mabalin a simple laeng dagitoy akas iti basit a balbula akas iti daytoy amang ipalubos laeng iti panagayos ti danom iti direksyon anay pakita iti paset. Mabalin nga ibilang mo ti mangikabil iti secondary backflow preventer wenno secondary check valve iti ngato ti ayos ti anyaman a chemical nga injection no agar aramid ka iti abono wenno sanitizer injection. Masapul dagiti backflow preventer para kadagiti amin a sistema ti irigasyon a konektado kadagiti sistema ti danom ti munisipyo. Siguradwem at amagin iti local a supplier ti danom mo para kadagiti espesipiko o paganurutan iti lugar mo. Dagiti pagruwaran ti angin ti may sapay ang makagungguna paset ti sistema.
Makatulong dagitoy tapno malapdan ti panagurnong ti presyon iti sistema no maidep dayta ta isu ang mga palubos iti panagayos ti danom manipod kadagiti linyam ken malapdan metlaeng ti panag-siphoning. Isu ang makatulong dayta iti kasta pamayan tapno masuportaran ti backflow preventer. Ngem saan nakasukat dayta ti backflow preventer? Masapul latta amang sigsigurado ka ta mangikabil kalatta ti check valve wenno backflow preventer iti linyam. Mabalin nga ikabil dagitoy iti asideg ti kangruna na balbula wenno mainayon iti anyaman kadagiti individual alinya ti tayak mo. Dagiti filter ti maysa kadagiti kapatgan a paset ti sistema ti drip irrigation. Makatulong dagiti filter ang mga ikat ti anyaman a partikulo wenno sediment ang mabalin nga agay ayos kadagiti linya ti irigasyon mo. Mabalin na pakaigapuan ti pannakabara dagiti emitter mo ken saan na nasayaat ang may danon ti danom kadagiti mulam. Dua kadagiti kadawyan a tipo ti filter ket dagiti disc wenno screen filter. Makitam iti nakay kabilan na ti direksyon ti panagayos ti danom sigun na ti tipo ti filter nga us-usarem. Siguradwem ken ikabil mo dayta nga agayos ti danom iti umno a direksyon. Dagiti pressure regulator ti maysapay a napateg unay a paset ti sistema ti drip irrigation. Siguradwen ti pressure regulator a maysa ti pannakaytulod ti danom kadagiti amin amulay ti sistema. Adu tinaduma-duma a kadakkelda ken kayat mo siguradwen a dagiti espesifikasyon ket maitunos iti tipo ti drip tape wenno drip tubing nga us-usarem. No nangato unay ti presyon iti sistema, mabalin na maperdi ti drip tape ken drip tubing ken no daduma mabalin metlaeng abumtak dagiti fitting. Tigagangay abidtot ket ti panangikabil iti pressure regulator nga asideg unay iti kangrunaan a balbula. Daytoy ti mangkisay iti presyon iti intero at talon mo. Nasaysayat nga ikabil ti pressure regulator iti tuktok ti tunggal talon tapno maitunos iti kasapulan dagiti mula nga agtubtubo iti dayta partikular a lugar ti talon mo. Siguradwen ken itunos ti pressure regulator kadagiti kasapulan ti mulam agraman ti presyon ken partak ti panagayos. Tigagangay a presyon para kadagiti mula anateng ket agarup sa nga 10 PSI wenno libre iti tunggal pulgada kwadrado. Amasansan na may rekomendar nga usarin para iti drip tape. No agmulmula ka kadagiti minuyongan, mabalin a naganggangay ti agusar iti kas iti 40 a libra ti kada pulgada kwadrado ken mausar dayta iti nangatngato a rating na a drip tubing. Laglagi pem at ikadakkel ti pressure regulator kit adu ti panakayin naigan na iti kapartak ti panagayos ngem iti presyon na standard babaen kadagiti paset iti uneg. No ti kangrunaan alinyam kit adda iti bakras, mabalin a kasapulam ti mangikabil iti adu a pressure regulator nga agpababa iti kaatidog ti turod tapno maliklikan ti panagurnong ti presyon iti linya. Mabalin a maikabil dagiti pressure gauge ken flow meter iti intero a sistema tapno makatulong amang monitor iti presyon ken ti kaadu ti danom nga aggaraw iti sistema. Makatulong daytoy iti panagplano iti irigasyon ken iti panang monitor iti sistema para iti anyaman a mabalin a panagtedted wenno dadduma pay nga issue. Kayatem kadi ang mangikabil iti flow meter iti asidig ti kangruna na balbulam tapno mamonitor mo ti pakabuklan apan nakausar ti danom para iti talon mo. Dakkel ti maitulong dagiti pressure gauge ken ti maysa a lugar a mabalin na kayat mo nga ikonsiderar a pangikabilan kadagita iti agsumbangir a sikigan ti filter mo a makatulong ken ka a mangikeddeng no kasapulan na dalusan ti filter. Dagiti dadduma a filter ket addaan ti pre-threaded hole a mabalin nga ikabil latta iti rabaw. No nadalos ti filter mo, saan ka makakita ti dakkel a panagbaba ti presyon manipod iti maysa a sikigan agingga iti may sapay. No makakita ka ti panagbaba ti presyon iti may kadwa pressure gauge, dayta ti mangipakaammo ken ka panawenen tapno dalusam ti filter mon. Adu tinaduma-duma at tipo ti tubing, pipeline, ken drip tape nga usarem no aramidem ti panangipasdik mo. Sumagmamano kadagiti espesipikasyon ang mabalin na kayat mo nga ikonsiderar no gumatang ka kadagitoy material ket ti material an naaramidan da, ti kapartak ti panagayos, ti kinaandor, ti diametro wenno ti kadakkel ti material.
Uray ti kaadayo dagiti emitter arumbeng a maitunos mo iti kaadayo ti mulam. Kastamit laeng dagiti espesipikasyon da para iti kangatuan a kaatidog ti panagtaray amang ikeddeng iti kangatuan a kaatidog ti may sali niya iti talon mo nga umawat pay laeng iti agpapada adanom entero a kaatidog dayta. At damit laeng sumagmamano a materyales a pakairamanan ti pressure compensation a makatulong amang itulod iti danom nga agpapadamit laeng. Napatigmit laeng a banag ti gastos. Siguradwem a kitain ti kangatuan a may palubos a presyon para kadagita paset kenno maibagay da iti maysa ken maysa. Kasapulam ti adu a naduma-duma at tipo ti fitting tapno maikonektar amin a naduma-duma a paset ti sistemam. Siguradwem a dagiti fitting nga us-usarem ket maitunos iti kadakkel ken tipo ti tubing wenno tape nga us-usarem. Ken aging ga mabalin, padasem a pagtalin na eden a simple dayta, tapno saan mo a kasapulan ti aduunay a naduma-duma a paset. Nasaya at lata no adda ti sumagmamano nga ekstram tapno no kasapulam ti agtarimaan, at daamin a kasapulamon tapno napartak a maaramid dayta. Namnamain mi at dagitoy a video ket nakaipaayken ka iti sumagmamano apan nakaawat no kasano arugyan ti drip irrigation. May dawat abuyaem ti paset 2 ken 3 para kadagiti tip iti disenyo, pannakaipasdek, ken pannakamentenar ti sistema. Adu a panagyaman kadagiti kasosyo mi iti komunidad, kastamit laeng iti USDA OPPE iti panangipaayda iti pondo para iti pannakapataod daytoy a video, ken dagiti mainaig nga materyales ti outreach. Magunod dagiti bersyon daytoy a serye ti video iti pagsasao nga Ingles, Ilocano, Mandarin Chinese, ken Thai. Maidawat akitayem dagiti link kadagiti video note para ti ad-adupay a resource a mabalin na makatulong kenka. Naragsak a panagmula kenka. Panagmula